Iei porausen Saint Nicholas. Me nom a wor emon at a uputiw non ewe sop Patara lon fonuen Turkey. Seman me inan ra eita ngeni i Nicholas. Ir Christian, iwe ra achocho ne aiti ngeni Nicholas usun Jises. Nupwen Nicholas a chiwen ir kukkun, i a etiwa Jises. Nicholas a mamarita, o nupwen i a watte, i a mochen pwe epwe emon chon afanafan. Lon ekkana ran a wor och sokkun manap a fis, o chommong ra mano. Semen me inan Nicholas ra pwan mano. Esemuel a fokkun ngaw. A angei manauen ekkewe mi apwapwa, ekkewe monukon, me ekkewe chinnap. Upwe feino kamo pworun piaser. Kilisou ren ami alisiei. Mi chommong semirit mi masen sopuch ikenai. Esap ngang emon semirit. Me ren inom me semom, en nour semirit. Amo ua fen etir le mala. Ap, Nicholas, kosap era ena. Kot a uweireta nang pwe a mochen pwe repwe nom ren. Nge a mochen pwe en kopwe nom non fonufan. A wor an Kot kokkot ngeni manauom. Mei pung reom, amusalo tipis. Amus. Iei ka tonong non anemurum we, ka fokkun pisekisek. Pwe semom me inom ra nikiti ngonuk mettoch meinisin, nge en chok nour. Nge upwe tongeni fangalo unusan, pwe liwinin ar repwe manausefan. Repwene manausefan nupwen Jises epwe war. Repwe akkom manausefan. O mwirin kich, kesap chien manau, sipwene pwisiphwisita pok. O sipwe nom fengen ren ach Samon tori feinfeino, feinfeino chok. Iwe, Nick, sipwe weireno. Iwe, Nicholas a peiasini seman me inan. Nge mwirin, nupwen a fetan non sopun we, a rongorong kechiwengawen ekkewe aramas, pun a fokkun watte ar riaffou. Wes me kechiw. Kaisano. Pwata a kechiw? Pun a mano inem. O, inei a pwan mala pwal semei. Ouse echik. Oua mochen fitiei le mongo? Sipwe kamo anach pilawa. A mak lon koulfel pwe pilawa a apochokulata letipen aramas. Sala? Melinda, John, ia oupwene no ia? Aipwe mongo pilawa. Upwe pwan fitikemi. Pwe ami chok. Ap, ap, kopwe pwal feito. Sipwele feila meinisin. Iwe sa no. Upwe moni aner pilawa, pwal unumer milik. Met sokkun pilawa oua mochen? Ewe mi suke. Iwe ina. Iei enemi. Pwan unumemi. Oule angei unumemi. Iwe sia tou lukun. Sia no mommot. Iwe, sia mongo. Witiwit ekis sipwe akkom iotek. Maing Jises, kinisou chapur ren om fang ngenikem alem pilawa. Kese mochen alisikem pwe letipem epwe pochokul ren. Lon itom Jises aia iotek. Amen. Mwirin ei, sipwe lelo kamo lifangemi. En Melinda, met ka mochen? Aipwe ngingio. Nge en Ochan, met ka mochen? Emon oris. Ho, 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 ho. Iwe sipwe achocho kutta emon mi kukkun. Epwe lele ngeni saisum. Nge en Oreipo, met ka mochen? Ua mochen upwe nouni emon konak. Iwe sipwe kutta emon noum konak. Iwe Nicholas a nounou noun moni pwe epwe anisi ekkewe mi osupwang, ekkewe mi samau, me ekkewe mi riaffou. O, Abigail, pwata ka kechiw? Papa a apasa pwe esap naf noum moni. Iwe ngang me pwii kewe aisap tongeni chuen apupunu. Iei popun epwe ne amomo kemino pwe esap tongeni moni am kis. Ese och, Kot a fokkun oput ei sokkun foffor. Nge papa ese nuku Kot. Nge en, ka luku Kot? Ewer, ua nuku. Nge pwiim kewe ruemon, ra pwan luku? Ewer. Oua fen iotek pwe Jises epwe alisikemi? Ewer, aua chok iotek ne ran me nepwin. Iwe, lepwinei, oupwe chok annut kinamwe. Ousap chuen lolilen. Nge lepwinei, ousap asipala asan mochon lon imwemi. Pwata? Pun Kot epwe le apungatiw an feioch womi. Ina ewe imw ra annut. Iwe ikkeir ekkewe ulungattuk mi uren foun monikon. Ipwe le moneilong lon ewe imw. Met a fis? O, a fis chechechin fonu. A wor ewe chon sona. Met a fis? Pwata ua ku rang? Upwe ku ewe rang. A wor moni. A wor moni non imwach. Katon, ekkewe fou ra pwan changenong non imwen Isitakit. Ua pwasau nukun ewe nenien ekkei. Kot a ponueni ach iotek. Papa, kese chiwen amomo kemino. Iei, ika met? Pun Kot a fen fangoto am kis. Usap chiwen amomo kemino. Usap tongeni u ngeni netipen Kot. Mwa met, Kot a wesewesen rongorong ami iotek. Eni upwan fitikemi me fan non ranin fen. Nikolas, ka fen anisi chommong aramas. Ifa usun? Esap wor mo och mettoch ka mochen kamo pwisin fan itom? Ese wor, ia unusen pwapwa. Esap wor ai osupwang. Nge ese wor eu neni ka mochen feino ngeni? Ua, ina chok. Met, kepwe chok ureniei? Ua mochen feilo Israel. Ua mochen kuna Jerusalem. Ua mochen fetal won ewe fonu Jises e fetal won. Iwe, kopwe feino. Ifa usun, a naf noum moni? Ewer, ai luku epwe chok naf. Upwe feino o liwin sefan. Nge am aipwe sounuk won ewe oror. Iwe Nikolas a moni niwinin won efoch sip, o a seresino ngeni ewe fonu Israel. O, ran annim. Ran annim, Captain. Sia arap ngeni Israel ika met? Ewer, katon. Ra chommong ekkewe mechang. Nepwin, repwe niwiniti faser won fonu. Oupwe wareno, oupwe wasi ngeni ewe meinapen Papilon. Pwata atan a fiti sip? Pwata ese sai won fonu? Amo, e fen sai won fonu. Nge atewe a oput an epwe wau oris. Era epwe ametek sekurun. Ina popun epwe tiweno me Tel Aviv. Iwe epwap saino non fonuan. En me numwes! O, ousap tipis mai. Ousap tipis mai. O, oupwe ekieta nan. Ei turati ne matau. Pwoko, repwe ochek. Kerou. Ap, ap mai. Use sinei a. Ap. Kouno, o kouno. O, enia. Kosap afeiengaw aten. Upwe moni aten. Pwata upwe ngonuk nei chon angang? Saina, ka keran allipi ngeni chokkei pwe repwe liena. Usap ngonuk aten, epwe chok fokkun mano. Upwe moni, upwe moni senuk. Met auchea moni reom? Ngang ua fokkun pisekisek. Iwe, ika ena ei moni epwe ekis kapacheta ngeni, kopwe ekis pisekisekilo. O ina, kone angei atena. Ua tori ei moni. Ia chipwang aipwe chuen nom nukun. Upwe niwin sefan ngeni rumwei non ewe mainas. Kinisou maing, kinisou chapur ren om amanauai. Upwe angang ngonuk tori ai mano. Ap, upwe angasakalo. Kopwe liwin sefan ngeni wesetan fonuom me aramasom. O maing, imwei a karano, nge aramasei ra mano. Ngang emon mi masen, ese pwan wor chon ai famini. Pwal ngang. Kose mochen upwe fituk, upwe angang ngonuk, upwe niwini ngonuk om umoumoch ngeniei. Sipwe pwipwi. Ifa itom? Ngang Peter. Re kan ura nge ngang Peter Kinichon, ua fokkun chocho. Nge cham a par, usun chok chai a pwal par. Itei Nicholas. Peter, a wor emon noun Jises chon kaeo itan Peter. Ka silei porausan? Ewer maing, i emon chon attau. A amam Jises, nge mwirin a pwan chasefan ngeni ach Samon. Ka luku Jises? Ka fen etiwa i? Ewer maing. Kesap aita ngeniei maing, en pwii lon Kraist. Ka fen feilo Israel? Ap maing, ok, pwipwi Nicholas. Nick. Iwe, sipwele feilo katol ewe fonu mi pin. Iwe, Nicholas me Peter kinichon ra tori Israel. Ra kuna ekkewe mettoch mi amwarar, o ra pwereiti ewe fonu Jises a fen pwan pwereiti me nom. Nge mwirin ekkoch wik, a tori ewe fansoun pwe Nicholas epwe niwinsefanino neim. Iwe ra tota won ewe sip, nge nupwen ar sasai, a fis eu monumon mi napanap ne matau. Ewe sip a arap ngeni epwene ta. Ai Samon Jises Kraist. Ena moni. A iotek ngeni an Kot. En ewe kapas a nonnom ren Kot seni lepoputan. En Kot. Mettoch meinisin ra for me ren. O nukum esap wor och mettoch a for me lein ekkewe mettoch mi forita. Manau a nonnom lon en. Kose mochen kopwe autatiw ei asepwal. Kopwe alualoi ei matau pwe epwe wes ekkewe nono. Kopwe fang kinamwe me lua, pwe ei sip esap chuen chuoluol feil. Kinisou chapur. Lon itom Jises ua iotek. Amen. Kinisou chapur, mwareiti Kot. Iwe, oune tiwono ngeni fonu. Iei fonuom? Ewer, a fokkun murinno ei fonu. Me lom, Paul a pwal feito ikei o afalafal. Nicholas, o kinisou ngeni Kot. Met a fis? Kopwe feito pwe repwe le mala. Ia? Ekkewe ulumon ra res, nge rese fori och. Ewe meilap a apasa pwe epwe le ukufalo makurer. A song ngenir, iwe ikenalir lon ewe manaman. Iei mo, ewe chon nielo chon fotek epwe le chilata non ewe ketilas. Iwe, ipwe le sa. Upwe le aiti ngonuk ewe leni. Ikenalir. Kouno, o kouno. Nicholas a turufi ewe ketilas. Ie a tura ewe alluk pwe ekkei mwan repwe ninnilo? Eustatios. Nge punuwei ese fori och mi fich ngeni malo. Nicholas, ekkei mwan rese fori met Eustatios a etipisir ren. Upwe feilo kapas ngeni Eustatios. Met ei ka fen fori? Ua tipis. Ua nieno unumon mwan esap wor ar tipis, pwe ua song ngenir. Kilisou pun rese malo. Rese malo? Kot a alisiei pwe upwe tongeni amanauer seni lepoum. O, mwareiti Kot, mwareiti Kot. Kinisou, Nicholas. Omusano tipis. Fakkun omusano tipis. Usap tongeni omusano tipis, pun Kot chok. Ita pungun pwe epwe fis ngonuk usun met ka mochen fori ngeni ekkewe ulumon. Met upwe fori? Kopwe aier seni om tipis o kutta om umoumoch me ren ewe Samol Jises. Upwe aier fan netipeta me kechiw. Jises, omusano ai tipis. Pwarata om tipis ngeni Kot. Ua sotun nieno kewe unumon mwan, Jises. Kese mochen omusano ai tipis. Omusano ai tipis. Iwe, Jises a omusokola. Kinisou, kinisou pwe ka feito, Nicholas. Ka chimanu ekkewe unumon. Ka pwan chimanuei. Iwe non ekkewe ier mwirin, Nicholas a winiti emon pastor. O mwirin pwan ekkoch fansoun, ir ra awisa ngeni i pwe epwe wisen tumunu ekkewe mwichefen meinisin mi nonnom non ena kinikinin ewe fonu. Nge a fis pwe iteiten ier, Nicholas epwe feino ngeni ewe mwich a fis lon Nicaea. Ekkewe chon afanafan me soumas me pastor meinisin repwe feino o kapas fengen usun ekkewe mettoch Kot a fori lon ar kewe mwichefen. O, ra fokkun chommong ekkei aramas ra fiti ei mwich. Ua rong emon a apasa pwe a nap seni 300 soumas ra chufengen le fiti ei mwich. Ra feito seni ekis meinisin lon fonufan. Iwe, sipwe poputa ach ei mwich. Ewe soumas seni ewe mwichefen non Isip epwe akkom. Ran annim ami meinisin. Pwan kapong ngenikemi non iten ewe Kot Sam. Ran annim. Pwata ese pwal apasa itan Jises me ewe Ngun mi Fel? Ene, use sinei. Ouse mochen oupwe rongorong met ngang upwe apasa ikenai? Ewer, aupwe rong. Kinisou chapur. I a fen achocho ne kaeo usun ach Kot. Ir unumon non emon. Kot Sam, Kot Nau, me Kot Ngun mi Fel. Nge ua kuna pwe esap naf ach asamonu ewe Sam. Pwe wesewesen i ewe mi napanap me nein ekkewe unumon. Kot Sam a nom asanapan mettoch meinisin. Jises ewe Kot Nau a kisitiw fan Kot Sam. Amo sipwe anapano ach afanafan usun ekkei mettoch. A kapasen esit, a esita Jises. Jises i ewe mi kisikis an pochokun. Nge ami meinisin oua chok iotek non iten Jises. Nge sipwe fen atekiata ewe Kot Sam. Usap chuen tongeni angilo. Pwata oua mommot, oua auseling ngeniei mei wes? A fen makketiw. Iei minne, Kot a pwal fokkun atekiata i, o fang ngeni i ewe it mi tekia seni it meinisin. Pwe ren iten Jises, iteiten posuk repwe pwor. Posukun ekkewe ir mi nom lang, pwal ekkewe mi nom lon fonufan, pwal ekkewe mi nom fan fonufan. Ese pung rem! O, a pisini ousap ena riu. Met, pwata pesap ei? A naf, Nicholas. Kopwene katou seni wisom, wisen chon afanafan. Iwe kopwene kanopus nepwinei chok, pun ka pisini emon noun Kot chon afanafan. Ese pung met ewe ua fori ngeni Nicholas. Oupwe uweiano Nicholas seni ikei. Non ena pwinin, Nicholas a nonnom non ewe imwen fotek. Ai Samon Jises, ua fokkun sau ren ai foffor. Kese mochen kopwe fokkun omusalo ai tipis. Ren ai we ua pisiri ena mwan, Arius. Ua fokkun sau ren mwekitikiti lon ewe mwich. Nge ekkewe chon afalafal meinisin seni fonufan unus ra kuna met ua fori. Kese mochen omusalo ai tipis. Iwe, lupwen Nicholas a kechiw o iotek, nge a mouruno. O nupwen i a momour, a eani eu tan. I a tanna pwe Jises a pwato ren non ewe imwen kanopus o eisini, Nicholas, pwata ka kanopus? O, ai Samon, ua kalapus pokiten ai tong fan itom. Nick, Nick. Nicholas. O, Peter, kinisou ren om feito. Ua keran tanna pwe Jises a feito epwe pwal churiei. Fokkun, mwa met, iwe iei noum Paipen, ua wato reom. O, fokkun kinisou chapur pwipwi. Pwata ese chiwen fofo poum ngeni seni mecha? O, mei pung. Ra fen turutu seni lepei. Ho, ho, ho. Ousano nge use tongeni kunokuno noum mongo. Ina chok, upwe chok mat ren ewe kapasen Kot. Iwe, Nicholas a kinamwe non netipan. I a anneani noun Paipen non unusen ewe pwinin. Nge nupwen a tori nesosor, ewe chon mas a feito ren, pun ekkewe meinapen ewe mwich ra mochen fos ngeni. Nge nupwen Nicholas a uta mwen meser, atewe mi wisen nemenem a kapas ngeni i, o a omusomus ngeni Nicholas. Nicholas, aua mochen omusomus ngonuk. Aua fen tipis ngonuk pwan ngeni ewe Samon Jises. Nepwin ewe, aua fokkun mefi am mengiringir. Aua pungupung fengen, o iei am meinisin aua u ngeni Ananius afanafan. Kese kan mochen omusano am tipis. Amus. Iwe, pwan och, ren an epwe wesewesen fat, aua makketiw nongonongun ach nukunuk, pwe meinisin repwe weweiti o fatafatoch ren. Meinisin repwe angei chok api, o repwe uwei ngeni ar mwichefen, o repwe chechemeni pwe iei nongonongun ach nukunuk. Iei upwene annea ngeni meinisin. Sia nuku pwe mi wor emon chok Kot Sam, i mi unusen napanap, ewe chon fori mettoch meinisin, minne sia tongeni kuna me minne sisap tongeni kuna. O sia pwan nuku non emon chok Samon Jises Kraist, ewe Noun Kot Anaemon. Wewen pwe i a wesewesen nonno ngeni ewe Sam. I wesewesen Kot, wesewesen i ewe saram, wesewesen i Kot seni fansoun ese pop. Kot Sam ese fori Kot Nau, pun ewe Nau a fen nonnom ren ewe Sam seni chok nepoputan. Mettoch meinisin ra for ren i, non nang o pwan non fonufan. Jises a feitiw fonufan fan iten kich aramas, pwe epwe amanaua kich. I a winiti aramas, a riaffou o mano, o non ewe aunungatin ran i a manausefan seni mano. Iwe a feita nang. Epwe pwan feitiw seni nang pwe epwe apungu ekkewe mi manau o pwan ekkewe mi mano. Sia pwan nuku non ewe Ngun mi Fel. Amen. Amen. Iwe, Nicholas a niwin sefani non nein. I a sopweno ne afanafan o anisi aramas tori an mano. Peter a pwan soun fifiti i ekis meinisin o anisi. Chommong ra fokkun tongei Nicholas, nge ewe tong mi kon nap, ina ewe tong Nicholas e ani fan iten ach Samon Jises. Iei ewe ennetin poraus usun Saint Nicholas, atewe mi pwan iteni Santa Claus.